お願いします。インタビューする方ばっかりなので、される方になるとなんか不思議な気持ちです最近は ある時パリのホテルの部屋で寝転んでインターナショナルヘラルドトリビューン紙を読んでいたら、マラソンランナーの特集記事がたまたま載っていた。何人もの有名なマラソンランナーにインタビューして、彼らがレースの途中で自らを叱咤激励するためにどんなマントラを頭の中で捉えているのかという質問をしていた。なかなか興味深い企画である。それを読むと、みんな本当にいろんなことを考えながら 42.195 キロを走っているのだなぁと感心してしまう。それだけフルマラソンというのも過酷な競技なのだ。マントラでも唱えないことにはやっていけない。その中に一人、兄に教わった文句を走り始めて以来、ずっとレース中に頭の中で反芻しているというランナーがいた。Pain is inevitable. Suffering is optional. それが彼のマントラだった。正確なニュアンスは日本語に訳しにくいのだが、あえてごく簡単に訳せば、痛みは避けがたいが、苦しみはオプショナルということになる。例えば走っていて、ああきつい、もうダメだと思ったとして、きついというのは避けようのない事実だが、もうダメかどうかはあくまで本人の裁量に委ねられていることである。この言葉はマラソンという競技の一番大事な部分を簡潔に要約していると思う。なお子、もう走ることが好きですくて仕方がないという、小出監督が止めないといつまでも走り続けているという高橋尚子選手です。There were a number of attempts by Takahashi in the sunglasses to break open the race and make moves on this really long upgrade.私はもともと中学校から陸上しましたけど、初めからすごくエリートで速い選手ではありませんでした。で、自分は弱いから少しずつ積み重ねて、そして強くなるんだという思いで、やはりこう日々を重ねてきたので、誰よりも多くの距離を踏んでいくんだ、今これは自分の限界か、限界かそうじゃないか、じゃあもう一歩行こう、もう一歩行こうというように、自分の限界を少しでも伸ばしていくような努力を日々続けてこれたのが、やはり私自身の武器だったのかなとは思います。九州からありがとうございます。ありがとうございます。Naoko Takahashi is a legend in her homeland, a symbol of Japanese triumph. Her own measure of success, however, has never merely been speed or medals. 私の小さい頃からの夢は学校の先生になることでした。誰かの人生に関わりたかった。自分の人生はあの人がいたことによって大きくやっぱり変化したっていうような、何か自分の存在が誰かの人生に影響を与えるような人物になりたいっていうのが私の目標だったように思います。お父さんと今日はナンバーを目指す
一番です。すごいね。すごい一番です。これが初めてだね。On our broadcast tonight, the big one hits Japan, a massive history-making earthquake, one of the largest ever measured, and it triggers a massive tsunami all the way to the U.S. Tonight, we're watching the rising death toll. 2017年に東日本大震災が起きて、この富岡の町が封鎖された状態で、時が止まったままでずっとありました。多くの人たちが戻ってきたくても戻ってこれない場所に、一つでも多くの笑顔が積み重ねられることができたらいいなっていう思いでマラソン大会に参加をさせていただいたことが一番の最初のきっかけです。大きい声だよ。最後まで笑顔で頑張るぞ。よし、頑張ってね。 Going for a run. It is the building block of all athletics and a long-standing element of Japanese culture.It is also the defining act of one of the sports world's most iconic competitions, the marathon. For Japan, winning the marathon and winning it at the Olympics would become a national obsession, a nearly 100-year journey that began with a woman. In 1928, a track and field athlete by the name of Hitomi Kinue.She actually took part in the very first track and field events for women at the Olympic Games. And she ran the 800 meter run and she got the silver medal. The fact that this Japanese woman participated in the very first ever women's track and field events at the Olympic Games does show that Japanese women were on the vanguard of women's sports worldwide.当時の事情を考えた時に日本のアジアから代表が来たんだっていうことがいかに大きな意味を持ったか、アジアから何とかして入れたかったわけですね。そうじゃないと世界とはとても言えないし、オリンピックとは言えない。一つ非常に大事なのはやっぱり彼女は毎日新聞の記者なんですね。で、毎日新聞の記者としても非常に大きな講演活動をされたり、女性の例えば、社会的地位のことを語ったりとか、そのアジアからの使者というような形で人見きねさんは迎えられているわけですね。Japan sent many athletes, but they did not have Japanese native marathoners ready for the Olympics.And they had these two Korean runners, Song Gi-jong and Nam Seung-yong. They ran under Japanese names and they ran under the Japanese flag. And they did very well. Song Gi-jong won the gold medal and Nam Seung-yong won the bronze medal. But if you ever see the picture of them standing on the medal stand, their heads are bowed. They were definitely not happy representing Japan.It was a bittersweet victory for Song Ki-chung and Nam Seung-yong. Nevertheless, Japan claimed two marathon medals for the first time in its history. But developing a homegrown champion would become the priority. And a generation later, that dream was on the verge of becoming a reality on their own soil. The 1964 Games would be in Tokyo.A symbol of the country's miraculous post-war recovery. The Olympics also offered a prime opportunity for a Japanese marathoner to be crowned in front of an adoring nation. As the marathon progressed, there was a person named Tsuburaya Kokichi who was staying in the top 10 and moving up the ranks.There was an anticipation that maybe a Japanese person could win a medal and have a Japanese flag finally raised in the national stadium. After Abibi Bikila had already won, Tsuburaya entered the stadium, but right behind him is Basil Heatley from Great Britain, literally hot on his heels.There's this great anticipation that, you know, can he do it? Can he take second place? And
The disappointment was, of course, that Basil Deepu just turned on the jets, zoomed past Suraya, and took the silver medal. Suraya, who came in third for a bronze medal for his country, nevertheless a very, very proud effort. Despite winning Japan's first medal in nearly 30 years, Suraya was consumed by his failure to win gold. It was a burden that would prove overwhelming and tragic for Suraya. 折も折、マラソンの円谷幸吉選手が1月9日の夜、自衛隊体育学校の自室で頸動脈を切って自殺。両親に宛てた遺書には、もう疲れ切って走れませんと書かれ、上官宛にはメキシコのご成功を祈ると書かれていました。孤独のマラソンランナー円谷青年の死は、一に日の丸、二に日の丸とメキシコを目指すアマチュアスポーツの在り方に大きな波紋を投げています。In the wake of Suraya's deathJapanese runners failed to win a gold medal at multiple Olympics, a gnawing tradition of futility. But at the 1984 Olympics in Los Angeles, new hope abounded with the emergence of the women's marathon and a memorable set of performances that captivated a 12-year-old girl across the Pacific. やっぱり未だに開会式の人が飛んでいく姿とか、カール・ルイスがものすごく活躍したロサンゼルスオリンピックなんかは、頭の、脳裏にものすごく焼き付いている瞬間なのかなと。これから新しい世界や未来が始まっていくんだなっていうような感じはしましたね。オリンピックノートと書いてありますから、小学校6年生のかな、夏休みのあの日かないかなんか新聞の切り抜きのあれで関心がどうもあったと思われるんですね、こういうのを見るとね。今振り返ってみると、憧れの場所でありスポーツのやっぱり最高峰っていう思いはものすごく強く持っていたんだなというふうにもう一度なんか思い出しましたね。運動会でもね、大体1位でゴールしておるんですよ。ところが30メートルとか50メートル走っていうか、用意どんでゴールするときはあまり差がつかんのですよ。差がたくさん。なんかよく言ってたのが、その勉強もそんなにこうやってるわけじゃないし、得意じゃないと。スポーツも投げたりとか飛んだりとか、懸垂とかそうできるわけじゃないと。私がなぜかこの走るだけは私は好きだと。全くないです。自分がスポーツ選手になるっていうことも考えてないですし、もちろん陸上というのもまだやっている前ですので、自分とこう関わることはないとは思ってはいたんですけれども、やっぱりスポーツをしている人ってかっこいいなとか、すごいなっていう憧れは大きかったんだと思います。The success of the women's marathon at the Olympics offered a fresh path to glory for Japan and inspired a special generation of competitors. 80年代に日本の女子のロードレースというのはわーっと大きくなるんです。横浜女子駅伝、それから大阪女子マラソン、名古屋国際女子マラソン、こういうものがわーっと大きく広がっていったんですけれども、そのトレーニング方法も何もないし、やってる方も非常に少ない。で、この時に出てきたのが指導者が何人かおりまして、一番有名なのはもちろん小出義雄さんがいますね。彼はもともと教員だったんです。高校駅伝で記録を作って優勝したと、していろんな選手も育てて、もういいと、俺は金メダルを欲しいと、オリンピックが出たいという気持ちに駆られるんですね。今なら間に合うと思ったんですよ、女子はですね、これからなんですよね。世界のマラソンは今だったらば、まだアフリカは参加しない、今のうちに取っちゃえというのが小出監督の頭にあったんですね。僕はね、やっぱりかけっこ好きだから、
やっぱり日本選手でも工夫するやね、勝てるなって、それを思ってるからやってるんですよ。証明してみたいなって、うん、よし次は勝つぞ、今度金取るぞなんてやってんだ、何としてもこれやってみたい。要するに物事って願望が強くないとダメなんだよ。あの陸上が好き、もう陸上のことしか考えていないっていうのはもう分かっていたので、家族も半分諦めていたといいますか、何でしょう、家族の会話の中でもあの選手はどうだとかそういう話ばっかりでしたね。監督はあのおだてるのがすごく上手でしたので、人を乗せるということが上手でしたので、いい足してるなとか、このぐらいの記録が出るぞとか、やはりそれに乗せられて、いたのかなと思います。As the 1992 Games approached, Koida was determined to deliver Olympic gold to a country starving for a champion. And he identified a runner he could push harder than any man, 25-year-old Yuko Arimori. ほら、頂上はもうすぐだ。ここで息抜いちゃダメだ。ここで息抜いちゃダメ。そうだ、アリモリ、あとそこでな。あと1キロ。いや、もうとにかく量多かったですね。私はどちらかというと出されたメニューに対して納得をしてやるからには、その練習の意味を知って知った上でやるっていうのを結構自分の中ではちょっと持っていて、必ず監督に聞きに行ってたんですよ、この練習はどういうふうにするのかって。一言言われたのは、有森俺はなって、お前を弱くしようと思ってメニューは出してないって言ったんですね。もうその一言、俺は強くしたい、オリンピックがしたい、私も強くなりたい、あ、それ以上もう監督に何もある意味いい意味で求めなくていいし、どうこう思わない、とにかく強くしたいと思ってる人に出会えてる。Arimori proved to be an intense competitor who thrived under Coach Koide's demanding style. She was the perfect prospect to prove his methods in Barcelona. どうでもいい、自分のことで考えて自分の結果だけに執着してやらなきゃ、ちょっと私にとっては非人間的な人間性であったにしても、今だけだから、とにかく強くなるまでの話だから。今エボロワがゴールイン、そしてエボロワが、そうですね、はい、銀メダル、有森が銀メダルを獲得、第2位、よく頑張りました。 With the silver, Arimori became just the second Japanese woman to win an Olympic medal in athletics. But the goal was always gold. メダルを取ったことを共に喜び、じゃあ次あなたねっていうような、そういう存在になったことを感じたかと言われれば、それは非常に難しかった。その状況にすごく戸惑って、私たちは一体何なんだろう、メダル取るって何なんだろう、ものすごく分からなくなった。非常に体の状態もマックス使っちゃったので、もうボロボロだったんですね、昨日も。そういう状態でそのことにぶつかったので、メダルはもうしまいましたね、すぐ、うん、4 years and several setbacks later, Arimori would try again to make history and earn her mentor's respect. 自分がおかしいのか、周りがおかしいのか、このことをまず聞いてほしい、みんなに、監督に問いたかったんですね。もう一回みんなにちゃんと言葉を発したい。でもそれはみんなが聞いてくれない。で、みんなが聞いてくれる存在にどうやったらなれるかって、もう条件一つなんですね。オリンピアンのメダリスト。もう一回ならなきゃ、とにかくもう一回オリンピック行かなきゃ、でメダルを持たなきゃ、何色でもいいから、命の実感を噛みしめたい、アリモリ連続のメダル、見事フィニッシュ、日本のアリモリ優子、見事あのバルセロナの銀メダルについて銅メダル、やりました、よくやりました。メダルの色はどうかもしれませんけど、終わってから
なんでもっと頑張れなかったんだろうって思うレースはしたくなかったし、今回は自分でそう思ってないし、初めて自分で自分を褒めたいと思います。 With two Olympic medals under his belt, Coach Koiden knew that the gold was within reach. But he would need a new recruit to achieve his dream. 8社実は私は来てくださいっていうオファーを受けていたんですけれども、やっぱりやるんだったらとことんちゃんと思いも高く持って突き進みたいなっていう気持ちになったので、甘えをなくすためにその8社を全部お断りをしてから、小出監督がインターハイで、石川県のホテルに泊まっているということを調べて分かったので、ホテルまで実は押しかけで会いに行かせてもらったんですね。高橋はその高校でから大学、大学でも関西、まあ、大阪学院大学でね、関西ではそこそこの記録を作ったけども、日本選手権とか日本のタイトルは取れなかった。このまま陸上をやめたくないと、もう少し極めたいと、別に金メダルっていうんじゃなくてもう少しということで、小出さんの門を叩いたわけですね。で、朝ごはんの時間を使って、時間を15分いただいて、よろしくお願いします、行きたいんですっていうことを話をしたんですけれども、うちの会社は大学生は取らないからごめんねっていうのが最初の言葉で、ああ就職浪人かなと、その最初の一言ですごくショックを受けたんですけど、小出監督の指導法っていうものを私自身学んでみたいっていう思いがあって、実費でいいのでなんとか合宿にだけ参加をさせてくださいっていうことを頼み込んで、その年の北海道合宿に行かせてもらったのが大きな転機となったかなと思います。 From his experience with Arimori, Coach Koide was convinced that high altitude training was the key to elite performance. So he brought Takahashi across the ocean to the United States, where he could elevate her strength and stamina in the mountains of Boulder, Colorado.初めて入った実業団で、4月1日入社式、4月3日にもうアメリカって行った。そこからは夏はもう半年間アメリカ、冬は日本っていうような生活を現役時代は送っていました。 She was pretty forceful with wanting to get her full share of attention from Mr. Koide. You know, even as a rookie, she was very determined, but she certainly had the personality where, you know, I think you have to be a little bit selfish about things.To get to that level. And there were signs of that early on. 毎年恒例の新入社員歓迎会っていうのをしてくれるということを、まあ、少し前から皆さんに教えていただいていました。やっぱりある程度面白いことをしないと、インパクトがあるものをしないとっていうのをこう考えていて、で最初にやっぱりこう思い浮かんだのが、お化けの九太郎っていう。Came out in this tinfoil dress. It was very short. She had on this thick red lipstick. 結構下ネタな感じの振り付けで、まあ、ちょっと本当に恥ずかしいんですけれども。And she started doing this kind of dance and song. アルミホイルを巻き、ただアルミホイルを踊っている間に破けてしまうので、結構セクシーな感じでどんどんビリビリ衣装がなるんですよね。And she's doing this dance and she's in the middle of the dance going like, Kew, Kew. それにこう監督が興奮してしまって、高橋お前はな、こんなことをするなんて入社取り消しだって終わった後に言われたんですけれども、 I think from that night and that dance is where Q-chan became the nickname among her teammates Mr. Koide. Koide might not have been happy with Takahashi's theatrical instincts, but he recognized her potential on the road and set about finding ways to hone her into a long distance star. やはり陸上が好きだよね。あの子ね、練習量が少ないとあんまいい顔しねえんだわ。多く走るよって言うとニコッとするんですよ。だからあの子ね、ゆっくり行けって言ってもね、ゆっくり行けない性格なんですよ。スタコラスタコラ行っちゃうの。だからまあ確かにね、調子はねどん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 上がってきてます。
自分の気持ちが動いた瞬間っていうのが、まあ、明確にありまして、97年の世界陸上に 5000m で出た時に、ちょうどマラソンで鈴木ひろみさん、同じチームの鈴木ひろみさんが選ばれてました。で、一緒に合宿をしたんですね。毎日毎日やることは鈴木ひろみさんのペースメーカーだから、30キロとか35キロ走とか20キロとか、そういった練習を毎日やって、でその練習の過程では実は鈴木ひろみを上回るような走りをキューちゃんは実はしていたんですね、はいはい、なんでその時から小出監督はもう次はキューちゃんが、高橋がもうこの日本のマラソンから引っ張ってくるだろうなっていうのはもう予測してたと思いますね。決勝まで進んで全体で13位だったんですけれども、その自分の13位よりも鈴木ひろみさんの金メダルの方が嬉しかったんですね。同じ練習をずっとしてそこまでたどり着いていたので、もしかしたら私が走ったら4倍ぐらいになれたのかもしれないなっていうような、なんか自分をマラソンに照らし合わすことができた最初の瞬間だったなと思います。Under Koide's ever-present watch, Takahashi progressed quickly, staking her claim as the great Japanese hope in the marathon. スプリントがあります。55番、高橋尚子。水戸陸上競技場に戻ってきました。まもなくテープを見せて、まもなくゴール。やったー、やりました。手元の時計、2時間25分47秒。日本最高記録が出ました。ありがとうございました。Koide-san had already had, you know, Yuko win two Olympic medals. He'd had Hiromi win her gold medal in the World Championships. So as a coach, he had developed also, where he knew more and more. So then Naoko comes along, and the combination of her drive, her focus, and her physical talent, you know, just he realized like how much training she can do, how quickly she recovers. It was something different even from the other successful athletes on that team. まあ世界中がやっぱそれびっくりしたんじゃないですかね。普通冬のレースでの記録ならわかるけど、真夏の30度を超える、しかもバンコクで、まあ今でも私はあのパフォーマンスはキューちゃんの最高のパフォーマンスだったんじゃないかなっていうぐらい。第13回バンコクアジア大会最初の金メダル、マラソンの高橋尚子、日本最高記録のゴールイン。She had emerged as a legitimate global contender, but Takahashi still needed a qualifying time at the 1999 World Championships in Seville, Spain, to earn a spot at the 2000 Olympics. 痩せれば痩せた分だけ速く走れるな。小出監督も痩せたら痩せた分だけ速くなるからっていう二人の合言葉みたいな形でどんどん痩せていったところが99年に襲ってしまったのかなと。腰のこの付け根の部分ですね、付け根の部分、足がこうブラブラッと取れたような感じになって、自由に前に出てこないというか、小出監督に朝練の時に報告しに行ったら、まあ、少しちょっと座れと、このままだと走り終わった後に足を壊して来年のオリンピックどころじゃないかもしれないと、やめようという。いうことを朝の4時ぐらいですかね、言われまして、まあ、言われた瞬間に大号泣で、まあ、号泣だけではなく体がこう震えが止まらなくなってしまって、痙攣したかのように、まあ、泣き続けていたのは覚えてますね。 An Olympian trains a lifetime for one day, one moment, one chance.And for Takahashi, that elusive opportunity was now in jeopardy, as was any hope for the gold that had long eluded her coach and her country. このままだとちょっと日本に帰れないので、小出監督からすぐ電話がかかってきて、私ボルダにいたんで、ちょっとキューちゃんを見てもらえないかと
このまま帰っても日本で大騒ぎになるし、本人も帰りたくないって言ってると。で、治療に行かせな通わせながら毎日じゃあ山歩きしようかと、歩くことはできるっていう状況だったので、ロッキー山脈の地図を持ってきて毎日山歩きをしてた。思い出してもその間だけなんか暗闇の中に自分がいるような思い出しかないんですよね。このあと何を目指そうとか、オリンピック大丈夫なのかなとか、いろいろ考えるときに不安とかもあるんでしょうけど、光が見えてこなかったっていうのはありますね。はあ、ダメか、ついてねえな、なんかこれで悪いことしてねえのになってね。はあ、なんでこんなにな、お先祖様な、かけっこの神様、これで悪いことしてねえのになって俺ね、自分で負けそうになってこれ。In March of 2000, Takahashi was still struggling to regain her health. She would have one final chance to qualify for the Olympics at the Nagoya International Women's Marathon. 何もかも歯車がすごく狂っていて、ただやっぱり気持ちなんですよね。気持ちをどれだけ保つことができて、どれだけこのために私は頑張れるかっていう強いものがあるかどうかですので、高橋尚子選手です。1年3ヶ月ぶりのマラソンであります。相当気温が上昇してるみたいですね。風よりも暑さとの戦いのレースの分かれ目になってくると思います。後ろでゆっくりと体が温まるまでこうじっくりと待っていることができたので、走りながらどんどん調子が良くなっていくっていうのを自分でも感じながらのレースだったかなと思います。ちょっと先頭グループが分かれ始めました。高橋はペースを上げています。明らかにペースを上げてきました。明らかにペースを上げてきました。雲と緑がぐいぐいと遅れ始めています。高橋尚子がいよいよペースを上げ始めました。エキストテレビを見ながらですね、あ、この後ろの方と話しながら走っています。危ねえじゃん、こっち危ねえ、これ危ねえな。高橋、高橋ドリンク嬉しそうです。嬉しそうな表情です。体調がそういう状態だったので、監督にタイムは狙わなくていいと、とにかく一番になりさえすればなんとかなるかもしれないから一番だけ目指せっていうことだけ言われてました。あ、小出監督の顔が見えましたですね。大声援、大声援、高橋尚子という声が聞こえました。ちょっとこの声を拾ってみてください。プレッシャーというのはもうずっと付きまとってたと思うんですが、今日のこの大会に向けてのあなたが感じたプレッシャーですね、どんなものがありました？そうですね、でもいつも監督が隣で励ましてくださって、いつも太陽のように明るく振る舞ってくださってたので、私としては本当について楽しく練習をしてきたので、さほどプレッシャーというものはありませんでした。プレッシャーないとさっき言ってましたけれどもそうじゃないんですよね、やっぱりね。いや、僕はね、今までね、高橋はそういうふうに言ってるんですが、まあ毎日見てますから、まあ、とにかくね、この精神的なものっていうんですか、もう私はね、本当にね、かわいそうになるぐらいね、もう毎日毎日ね、一日一日ね、こう頑張ってるんです。最後に高橋選手に一言聞きます。あなたがこうして一生懸命走る究極の目標は何なんでしょう？今はオリンピックです。これは
監督にして月経感が。いや、びっくりしました。まさかそんなに走れると自分では思ってなかったので、タイムを見てはすごくびっくりしましたけど、最後の10キロだけポンと飛ばしたレースだったんですね。なので終わった後もまだ7割8割ぐらいだなっていう感じでゴールをしたので、もう少し前から飛ばしてみたかったなとか、もう少しちょっと追求してマラソンしたいなっていう気持ちの方が多く残りましたね。 With her slot in Sydney secured, Takahashi and Coach Koide ventured once again to Colorado, embarking on the most intense high altitude training of her career.最後まで、最後まで、最後まで、大事だよ、最後5メートル大事だよ。はい。はい。はい。仕上げの道具来てると思うよ。有森先生が2番と3番になったから、あと一つ狙ってみたいなって。やることは全てね、やってみようと思う。今のやっぱりマラソン選手は1本のレースに3本とか4本ぐらい40キロやったら多い方だと思うんですね。でも私は30キロ以上も30回以上、40キロも12、3回やっては1本の試合に対しての準備をしてきていたんですね。 And having watched Naoko's training for 3 years in that summer, you know, she was doing workouts up on Magnolia Road in Boulder that were kind of rivaling what the men would do. You know, she'd go off and do 14 mile run in 84 minutes at 2500 meters altitude. Just incredible stuff.とにかく小出監督は、俺は金メダルしか頭にないんだと、まあ、当時60超えてもうこれは最後の最後の勝負で Q ちゃんで勝負したい。Now I honor to proclaim the games of the 27th Olympiad in Sydney, the games of the new millennium open.As the eyes of the world gazed upon Sydney, the torch was lit by an exceptional track athlete, a woman shouldering a nation's hopes for glory. But Australia's Cathy Freeman was not the only female runner burdened by outsized expectations back home. がなくてアップダウンコースがたくさんあるので、その分のトレーニングを積めば大丈夫じゃないかな。あの子こういうコース好きなんですよ。ほら私のコースだって。 Naoko Takahashi knew her moment had arrived and she had to seize it now for Japan, for Coach Koide and for herself。針にこう糸を通すようなこう気持ちでこう最後集中するんですけど、それのこう合図が眼鏡を頭にかけてたものを目に直した時がロックオンっていうような、その中でスタートを迎えた。 All of Takahashi's focus would be needed to defeat a demanding course, unforgiving heat and an exceptionally competitive field.Meanwhile, the runners in what could be the fastest field of women marathoners ever assembled are preparing for the start of the race. The field includes the fastest individual ever, Tegla Lorupe of Kenya, who has run 2:20.43. ライバルはやっぱりロルーペさんだろうな。ロルーペさん、あの距離にして400メートル速いんだよ。高橋より1分速い。400で直線するともう見えないよ。最後の10キロではもう絶対勝てないぞって。だそのカラスにはどうしたらいいか、どういうレースをしたらいいかってことを毎日は言ってんだ、彼女に。 I was working very hard to see that I will be the person who can open the doors for other women in Kenya. I really wanted to be the first woman to win or to have medal in 2 long distance, and that's marathon and 10,000. The Romanian rocket.Lydia Simone of Romania. I knew I'm really strong for that, for Sydney Olympics. So I was well prepared and I promised myself I will fight to get a medal
for my country, for my people, for my family. みんな緊張している部分はすごく感じ取れたんですけど、練習もすべてやってきたし、アップもすべて終わったし、あとは行くだけだなっていうような、割とこう自分は普段通りっていうような状態でしたね。スタートをしてからいかにナチュラルで水のようにその時の流れにうまく乗せられるか、そして自由自在に自分を変化させていけるかっていうのがポイントなので、前半なんかは特に自分の体と向き合ってる部分がすごく大きいのかなとは思います。Marlene Renders, and in the chase pack is Tegla Larupe of Kenya, who's beginning to fade just a little bit. She's the fastest woman ever in the marathon, and an Olympic gold medal would make her a hero in Kenya. Struggling along now, appearing to lose ground. It was not my day, because in marathon anything can happen. Unfortunately, I had food poison, and I don't know what happened.When I ate that food in the night, I got diarrhea. I was throwing out. By morning, I couldn't sleep. So I ran when I was already dehydrated. Tegla Larupe's misfortune provided an unexpected opening for Takahashi. The Japanese are very prominent here. The Japanese women have been running as a team. Three of them have been there all the way.They continue to move along in the lead pack. 給水を取れなかった私に山口恵里さんが譲ってくださったんですね。で、それがすごく嬉しくて、お互いライバルの中で、それでも私のことを気にかけて水をくれたその思いをもう一人の市橋選手っていう日本の選手にやっぱり渡してあげよう、助けをつなごうと思って、どこにいるか見たら一番前の方に市橋さんがいて、そこまで前に行ったらその勢いで出てしまったんですね。前に、あ、体をこれだけもう素直に動くぐらいにゴーサインが出てるんだなっていうのはその時感じましたね。で、渡した瞬間にダッシュを示するなっていうような思い出が頭の中に浮かんで、あ、じゃあ今が一番最初のちょっと古い落としをして、対戦相手っていうのが絞れるような形で前に行くのも一つの手かなと思って。お、高橋出ましたか。出ましたね。高橋ちょっと飛ばします。飛ばしましたね、はい、18キロ過ぎ、高橋飛ばした。2831番、ルーマニアのリリア・シモン、ね、お、ついていった、ついていった、ついていきました。I am a fighter. Many runners which train better than me, but they lost because they couldn't fight themselves. If I would be patient enough in the race, I would be able to get a medal. Takahashi has taken this race by the throat, literally. So everyone was looking to Tegla Larupe and Fatimarova. And a lot of the favorites not in that first five.Women right there. Olympic marathon runners approaching the Anzac Bridge. You see the distinctive spires of the Anzac Bridge there. They're making way toward the bridge, and Takahashi in front, Simone second, and Ichihashi, Marty's fallen back just a bit now. There were a number of attempts by Takahashi in the sunglasses to break open the race and make moves, and the other two women didn't show any weakness. And now, on this really long upgrade, she's finally been able to drop her countrywoman, Ichihashi, but Simone stays right with her. いざシモンさんとのこう一騎打ちを真剣に考え始めたのはやっぱり30キロ過ぎぐらいからですね。シモン選手はオリンピックの前まではずっと同じボルダーで練習をしていてですね、ですごく魂の近い存在っていう部分はずっと感じていたのかなと思います。34キロ通過、もういよいよ終盤に入ってきていますが、まだ2人、勝負の分かれ目はどこになるのか。
っかく応援するんだから、沿道があるんですよ。ほんで一方の端にいるとみんな人がいっぱいですからね。なぜこっち人がいっぱいかというと、木があって木陰が非常に涼しいんですよ、こっちの。ところがあっち日向でもう暑くて暑くてね、誰もいないというかね、ここにおっては人に紛れて何も分からへんやろと、名古屋来ても暑い行こうやないかということだ。で反対側の暑い方行ったよね、ほんで横断幕広げてね。Rid of her glasses. Now I don't know if this means like the great Kip Kano in the Olympic Games, where he would throw down his hat and then take off and try to win. あのもう本当に30キロから取りたくて、でその時に34キロで父親を見つけたので持っててほしいなと思って、でも真横にあの岸本さんがいらっしゃったので、そのまま投げるとぶつかってしまう。ぶつからないためにも少し前に出て投げようと思って2、3歩前に出て投げたら、テレビ局のバイクに当たって戻ってきたんですよね。いやショックと、まあ、私はサングラスよりも直子のこう先行き先を見てたんですけど、その時ね、直子がこうずっとこっちを振り返って見てたんですね。最初僕が勝手に思ったかもしれないけど、今から行くよみたいな感じな顔だった気がする。目がそういう目だった気がするね。私が父親見つけて前に出てサングラスを投げて戻ってくるまで動かないイコールまだ準備ができていない証拠なので、あ今だと。She has really put the hammer down now. You can tell that happened because Lydia just fell right behind. Now we see how she responds. I think this is it.I think this is where she's decided she's going to take it. Now we have to see if Lydia can hold on. Takahashi が先頭、そこから約10メートル遅れて下も。Takahashi が先頭で今35キロ通過しました。腕振りが急に速くなりましたもんね。はい。I wasn't able to pass that hard moment. Takahashi just left me. Everything is hurting and pain is kind of telling you what to do.She was really strong on that moment. She was like, let's say, like a Porsche. スパートは仕掛けるときは一発で仕留めるっていうのは私の中の鉄則の中であったんですけど、もう出た以上はもう後ろを振り向かず躊躇なく行けるところまで行ってしまおうと思って行ったことが、39キロでここまでかって思うぐらいのきつさが初めて39キロで襲ってきました。64年ぶりの金メダル、陸上女子の中では初めての金メダルがなるかどうか。 This will be stop the press's news in Japan. Here she comes into the tunnel, into Olympic Stadium before her lap of the track here, and the crowd will explode as they see her emerge from this tunnel.スタジアムに出ると約8万人近い観客がすごい勢いで声援を送ってくれるので、すごくあこの声援は私 に対して送ってくれている声援なんだってものすごく感激したのを覚えてますね。シモンが口を上げてきました。バックストレートでシモンがスパートしました。高橋3コーナーから4コーナー、シモンが追い上げてくる。しかし差は縮まらない。あと50メートル、夢を叶える瞬間、金メダルを勝ち取る瞬間、高橋フィニッシュ、金メダル。
こまでございます。この日待ってたよ。いや本当にね、これを待ってたんだよ年間。ちょうどゴールをした時に小出監督はいらっしゃらなくて、師匠とこうハグをすることもできないままウイニングランで 400m 一周してきて、最後ちょっと走り読んでましたか、どこに した部分が半分でも、ここに向けて頑張ってきたやっぱり数年間っていうのは私にとってすごくそこも楽しかった時間でもあったので、終わっちゃったんだなっていうなんかちょっと寂しさ半分っていうような状態でしたね。The gold medal cemented Takahashi's place in Japanese historyBut her humility and work ethic were impervious to change, the products of years of sacrifice.拠点としていた、まあ、ホテルの方に戻ってこれたのが深夜の2時でした。2時から小出監督と一杯のカップラーメンをこう食べてですね、そして寝て起きた時にはもうすっかりオリンピックが終わったことを忘れて遅刻したと思って飛び起きて、そして現場に行ってみると誰も集合していない、なんでだろう今日の練習なんだっけっていうふうに思い出した時に、ああもうオリンピック終わったんだっていうのに気づいた。それぐらいなんかオリンピックというのが特別な一日ではなかったんですね。私にとっては365日の当たり前の一日、ただ金メダルを取ったことによって、あこれから世界はバラ色に変わった、なんか大きな変化があったんじゃないかなって期待してたんですけれども、外に出て同じように空を見上げてみると昨日と変わらない空、そして感じる風も同じ風、あ自分がそう思ってるだけでそんな変化はないんだな、当たり前なんだな、自分自身も落ち着いてこのまま今まで通りの自分でいようというふうに思いをこう改められたきっかけだったのかな。じゃあせっかくだから起きたし走ろうと思って走ったのが次の日の朝でしたね。As much as Takahashi yearned for simplicity, she was now a pop culture icon, celebrated across a proud island nation. だから私はガーナ。But replicating her success would prove difficult.A series of untimely injuries impacted her performance, and 4 years later, Takahashi failed to qualify for the Athens Games. Nonetheless, her impact was still felt in 2004 as another Japanese woman took the world by storm in Greece.ご覧の先頭グループ野口が引っ張りまして、少し、はい、はい、野口選手少し仕掛けてきましたかね。オリンピックのことをすごく意識したのは高橋さんの、 あのシドニーのオリンピックでした。あの競技場の中に入ってあの大歓声を独り占めにした時に、私はなんかああすごいって、私もこの歓声を独り占めしたいって思って。日本女子マラソン初の2大会連続金メダルはもう確実だ。フィニッシュテープを今切りました。高橋さんみたいになる、高橋さんを超えてみたいっていうのが強かった。強くなりたい強くなりたいって、で努力をしていって結果やっぱり世界一になってって。瑞希ちゃんはもう私の中で可愛い妹みたいな存在ですね。なのでやっている時期は違っていても、同じものに向かって全てをかけてこう費やしてきたものっていう部分ではすごく魂の近い存在なのかなとは思います。
In 1896, the modern Olympics began in Athens, capped off by a 26.2-mile race of 17 men, inspired by a Greek legend. More than a century later, the marathon had returned to its birthplace. But in 2004, its legends were not Greek and not men. Now, a Japanese woman stood highest on the podium, a symbol of a country infatuated with long-distance running. Japanese women marathoners were now the global gold standard, thanks in large part to the dedication of a charismatic coach from Chiba and the iron will of a tireless runner from Gifu. Naoko Takahashi would retire a few years later, after a final race with Koide in the stands as a fan, but no longer her coach. Their legacy would always be shared. They had elevated each other and their country. その23年間の思いを込めた Q ちゃんのありがとうが両手を上げて今フィニッシュ。Q ちゃん夢をありがとう。ああそしてあのシドニーで激闘を戦わせたイリア・シモンが待ち構えました。ああそしてお父さんとお母さんも花を持ってこの娘のラストランに駆けつけました。もうこれ限界があるもんでね、少しでもしかしいい形で何か引退してくれるといいなというかを思いました、うん、とにかく走ることが好きだという根本にあるもんで、その喜びを広めていきたいというかね、そういう気持ちがやっぱりいろんな行動言動を通してね、なんか感じられると言いますかね、今度終わりはなくしてね、ずっとやっぱり続いているというかね、生き長い一つの活動のようにね、と思います。私は多くのバンキシャの皆さんにもいろいろと辛い時期も支えられて、元気をもらって楽しい時間をたくさんいただきました。もうもがいてもがいて頑張ったけれども、ここまでかなっていうような、そういった気持ちですかね。In April of 2019, Koide passed away at the age of 80. His death was devastating to millions of Japanese, even those who barely followed marathon running. And the pain was particularly acute for his most loyal and appreciative pupil. 監督高橋です。キューです。私は本当に弱い選手でした。そんな中で毎日世界一になろうなと声をかけてくださってありがとうございました。最後は泣くな、笑っておくれよ、そう言われました。私も明日からは笑顔で前を向きます。今までありがとうございました。俺は運が良かったって言ってましたので、俺は高橋と巡り会えたし、本当に俺は運が良かっただけなんだよっていうことをずっと話してましたので、監督は高橋ありがとうっていつも言ってましたし、高橋さんは監督がいなかったら金メダルを取れなかったっておっしゃいますし、だから本当に うまい具合にこう2人の夢が叶ったんだなと思います。
私の人生にはなくてはならない方でしたね。今の自分があるのも、そしてオリンピックで金メダルを取ったのも、世界記録で打たせたのも、やはり小出監督が導いてくださったおかげ、なので、やはり人生半分以上大きく関わって人生を変えてくれた人だと思います。何よりも一番に大切にしているのは、今日一日にやるべきことは全部やれたか、今日一日に後悔はないのかっていうところを、やはり現役時代は毎日突き詰めてきた。もうこれ以上走れないと、もう今日やることは全部やったと、今日はもう後悔がないから明日また同じように頑張ろうっていうような一日を過ごしてきたことによって、スタートラインに立った時に振り返って、何も自分の中で悔いはなかった。幼稚園の頃から小学校の先生になりたい、そして高校の先生になりたいというふうに思っていたのは、100人に1人でも自分の人生がこの先生で変わったんだっていうような存在になれればなっていうのが私の一番の目標でもありました。100年後になった時に、なんかこの世の中に、あ、こんな人がいたんだなとか、私がこう生きた証が少しでも残っていたらいいなと、そして私がしたことによって自分もじゃあそうなりたいなっていうふうに夢を持ったり、人生が変わったりする人がいてくれたら、それが一人二人でもいてくれたらいいなっていう思いではあります。